Sperando e yobida. Kunukeronan ta direktamente dependiente di e wer pa nan supsistensia. Si wer ta muchu seku òf muchu muhá, muchu friu òf muchu kayente, nan produktonan lo ta afektá desfaborablemente. Den paisnan mas seku, tal manera Israel, E margennan di siguridat te ainda mas ménos i e importansia di hopi yobida na e tempu apropiá ta signifikantemente mas grandi. Sea ku nan a krese den un kunuku di famia chikitu òf den un kunuku grandi, e kosecha i su balor konsekuente ta direktamente dependiente di yobida. E yobida trempan ku generalmente ta kai den òktober pa novèmber, ta muhá e tera i ta prepar'é pa plantamentu i spreitmentu. E yobida lat, rònt di mart òf aprel, ta madurá e kosecha pa wòrdu kosechá. Lesa Santiago sinku, shete. P'esei, tene pasenshi, rumannan. Te na e benida di Señor. Ate kunukero ta spera e produktonan presioso di e tera, teniendo pasenshi kuné, te ora ku e haña e awaseru tempran i lat. Kompará ku Deuteronomio 11, 14, Jeremias 5, 24 i 14, 22, Joel 2, 23. El a duna awaseru pa boso tera na su tempu, e awaseru tempran i e awaseru lat, pa bo por rekohé bo trigu, bo biña nobo i bo zeta. Tampoko nan no a bisa den nan kurason, Awor laga nos tene Señor nos Dios, kende ta manda awaseru na su tempu, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera. Kende ta warda pa nos e simianan stipulá pa kosecha? Tin sikiera un den e ídolonan di e nashonnan ku ta duna awaseru? Òf e shelu por duna yobida? No ta abo, o Señor nos Dios? P'esei nos ta spera den bo, pasobra ta abo ta esun ku ta hasi tur e kosnan aki. Asina, regosihá, o yunan di Sion, i sea kontentu den Señor boso Dios, pasobra El a duna boso e promé yobida pa hustisia, i El a basha awaseru pa boso, tantu e awaseru di hèrfst komo esun di primavera, manera ántes. Ki punto e pasashinan di Tèstamènt Bieu ta hasi over di yobida? Dikon bo ta kere ku Santiago ta usa e imágen aki Den konekshon ku e benida di Señor, wak tambe Oseas seis, unu te tres, Joel dos, 28 i 29. Ban, laga nos bolbe na Señor, pasobra El a sker nos, ma El a kura nos. El a heridá nos, ma El a mara nos ku verband. E lo rebibá nos despues di dos dia, E lo lanta nos riba e di tres dia pa nos por biba su dilanti. Asina, laga nos konosé, laga nos perseverá pa nos konosé Señor. Mes sigur ku dia ta habri, e lo paresé i e lo bini serka nos manera awaseru, manera e awaseru di primavera ku ta muhe tera. I lo sosodé despues di esaki Ku lo mi basha mi spiritu riba henter humanidat, i boso yu hòmbernan i yu muhénan lo profetisá, boso ansianonan lo soña soñonan, boso hóbennan lo mira vishon, i tambe riba e sirbidónan hòmber i muhénan lo mi basha mi spiritu den e dianan ei. Ku e figura di yobida trempan i lat, ku ta kai den paisnan oriental den tempu di sembra i kosechá, e profetanan hebreo a bisa adelantá e regalo di grasia spiritual den midí ekstraordinario riba iglesia di Dios. E dramamentu di e spiritu den e dianan di e apòstelnan tabata kuminsamentu di e yobida trempan òf promé. I e resultado tabata glorioso. Pero serka di final di e kosecha terenal, un regalo speshal di grasia spiritual ta primintí pa prepará e iglesia pa e benida di e Yu di hende. E dramamentu aki di e Spiritu ta wòrdu kompará ku e kaida di e yobida lat i ta pa e poder agregá aki ku kristiannan mester manda nan petishonnan na e Señor di kosecha den e tempu di e yobida lat. Hesus ta referí na e kosecha na fin di mundu, Mateo 13, 39, Markos 4, 26 te 29. E enemigu ku a sembra nan ta diabel i e kosechadónan ta angelnan. I el a bisa, E Reino di Dios ta manera un hòmber ku ta stroi simia riba tera. I anochi e ta bai drumi i di dia e ta lanta, i e simia ta nanse i ta krese. Di ki manera e mes no sa. Tera ta produsí fruta di su mes, promé e yobida, despues e tapushi, despues e pipitanan yen asina den tapushi. Ma ora ku e fruta ta hechu, mes ora e ta pasa machete den dje, pasobra tempu di kosecha a yega. Ta presentá un kuadro masha similar na esun di Santiago 5, 7. P'esei, tene pasenshi, rumannan, te na e benida di Señor. Ate kunukero ta spera e produktonan presioso di e tera, teniendo pasenshi kuné, te ora ku e haña e awaseru tempran i lat. E kunukero ta warda pa e grano bira hechu, promé e yerba despues e tapushi. Despues e pipitanan yen asina den e tapushi. Ma ora ku e fruta ta hechu, mesora e ta pasa machete den dje, pasobra tempu di kosecha a yega. Verso 28 i 29. Tera ta produsí fruta di su mes, promé e yobida, despues e tapushi, despues e pipitanan yen asina den tapushi. Ma ora ku e fruta ta hechu, mes ora e ta pasa machete den dje, pasobra tempu di kosecha a yega. Solamente den tempu di kosecha ta posibel pa distinguí e trigu for di e yerba shimaron. Mateo 13, 28 te 30. I el a bisa nan, Ta un enemigu ta hasi esaki. I e esklabo a puntr'é, Bo kier anto pa nos bai i rekohé nan? Ma el a kontestá, Nò, pa no sosodé ku miéntras boso ta rekohé e yerba shimaron, boso ranka e trigu tambe huntu kuné. Laga tur dos krese huntu te na kosecha, i na tempu di kosecha lo mi bisa e kosechadónan, Rekohé e yerba shimaron promé i mara nan na bòshi pa kima nan, ma rekohé e trigu ward'é den mi mangasinanan. Kompará ku Mateo 3, 17 i 18. I nan lo ta di mi, e Señor di ehérsito ta bisa, riba e dianan ku mi a prepará mi mes propiedat, i lo mi spar nan meskos ku un hòmber ta spar su mes yu ku ta sirbié. Asina boso lo distinguí atrobe entre e hustunan i e malbadonan, entre un ku ta sirbi Dios i un ku no ta sirbié. Kiko e echo ei ku nos por distinguí e trigu for di e yerba shimaron solamente na ora di kosecha mester konta nos over kon nos mester biba nos fe awor promé ku kosecha?